Muy buenas, bienvenidos a Cocinando Bienestar. Hoy no vamos a cocinar, hoy vamos a abrir la nevera. Y es que la forma en la que organizas tu nevera puede marcar la diferencia entre comer sano o acabar picando cualquier cosa. Así que te voy a dar consejos prácticos sobre cómo organizar tu nevera para comer más sano. Lo primero es la colocación de los alimentos. Si tienes las frutas y verduras escondidas en el cajón de abajo, lo más probable es que se te olviden. Un truco es lavar la fruta, meterla en tuppers transparentes y ponerla en la balda del medio, a la vista. Así, cuando abras la nevera, será lo primero que veas. Segundo consejo, evita el caos. Si mezclas lácteos con embutidos, con salsas, con sobras, al final no sabes lo que tienes y terminas tirando comida. Lo ideal es agrupar lácteos en una balda, proteínas cocinadas en otra, verduras en cajones o cajas, y arriba lo que menos uses. Tercer truco, ten siempre básicos saludables a mano. Por ejemplo, yogures naturales, huevos cocidos, hummus, verduras cortadas y listas para saltear. Si tienes eso preparado, te será mucho más fácil preparar comidas rápidas y sanas. Cuarto, usa envases transparentes. Parece una tontería, pero si no ves lo que hay dentro, se te olvida y acaba en la basura. Los tarros de cristal o los tuppers transparentes son un salvavidas. Quinto consejo, evita llenar la nevera de ultraprocesados. Si compras refrescos, bollería o salsas industriales, aunque digas que son para cuando venga visita, al final los terminas comiendo tú. La mejor estrategia es no tenerlos en casa. Sexto, respeta la temperatura de cada zona. El estante superior suele ser menos frío, perfecto para alimentos ya cocinados. El del medio es para lácteos y huevos. La parte baja es la más fría, ideal para carnes y pescado. Y los cajones, como ya sabes, son para frutas y verduras. Y un consejo extra. Haz limpieza una vez a la semana. Así evitas acumulación, revisas lo que tienes y reduces el desperdicio. La clave está en que tu nevera te invite a comer sano. Si lo primero que ves al abrirla son opciones saludables, lo normal será que las elijas sin pensarlo. Así que ya lo sabes, organiza tu nevera, pon a la vista lo bueno y esconde lo que menos te conviene. Tu alimentación va a mejorar sin esfuerzo. Si te ha gustado este video, deja tu like, suscríbete y cuéntame en comentarios qué truco usas tú para mantener tu nevera ordenada. Nos vemos en el próximo video y recuerda, cocinar con bienestar también es organizarse mejor.